baru makanya itu dia. Bertiga. Emang 5 hari lagi. Biaya bahasa miliar itu bangun segitu juga. Hah? Biaya. Duit hilang gua nggak tanggung jawab lu. Ya maksud saya yang itu tadi pakai kantong ini tuh jatah saya bertiga. Ini gua ini Hah. gua bener-bener lagi perlu banget nih gua nih. Urusan gua banyak banget nih, beneran ini gua nih kondangan ntar malam aja 3 rumah. Tadi kan di jalan saya pesen, jangan suka ribut di rumah orang, malu. Ya ini Ini, kan ini tehnya habis kan, tinggal susu doang, bagaimana kan? Hah? Susu. Udah. Nih, motor saya enak makan susu, nggak usah. Enak. Ini dah, kalau gitu mah. Ini jadi pamer kagak minum jadi. Silakan, silakan, silakan. Lo ceritain tuh nih persoalannya. Bener-bener Pak Amir nggak salah mata, nggak salah pilih. Nyuruh Ansip 3 ini untuk nangkep si yang tadi. Jaim. Jaim. Wah, itu manusia. Kalau bukan saya bertiga, mundur Pak Amir, mundur. Mundur. Orangnya gedenya 3 kayak Pak Amir. Jangan apa yang lihat adatnya, lihat mukanya orang udah takut. Takut. Tapi Sangar mukanya. Kayaknya Pak Bodong beruntung punya mantu dia. Maka ini Pak Amir. Terus lu pakai ilmu apa? Ya saya pikir sepinter-pinternya maling, sebodohnya artinya petugas. Petugas. Nggak ada mungkin saya harus mundur. Saya udah sumpah kok. Sumpah, ya? Lebih baik mati daripada saya mundur, Pak Amir. Percaya Itu nggak? dia. Sebelum saya ngomongnya tos dulu nih. Atas saya. Yang bisa orang tos di atas tangan sini. Ya itu kemana aja jatuhnya Pak Amir? Ngomong-ngomong nih saya ngomong. Silakan, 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 silakan. Silakan. Ceritanya begini Pak Amir. Emang itu orang lincah ya namanya penjahat. Bener nggak? Iya. Begitu dia lompat kanan, saya ikutin. Saya lompat ke kanan. Iya. Saya pikir mau kemana lagi dia hari ini? Dia lompat ke kiri, saya lompat ke kiri. Yang bener aja, Rin. Kok apa? Waduh. Kan Pak Bodong lu ngasih dia. Sekarang gua kelas kosong dikasih. Lu bagaimana urusan lu ini dundungan lu, Rin? Sabar, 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 sabar. Dia mau macem-macem sama orang lain. Sabar, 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 sabar. Nyebut, nyebut, nyebut. Saya kalau nggak melihat Pak Amir, Nyebut, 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 nyebut. Emang ada begitu Pak Amir. Oh, begitu. Begitu dia lompat ke kiri, saya lompat ke kiri. Kiri, lu ikut. Nur ngadep. Saya tangkep. Ditangkap si Nur. Saya tangkep. Saya oper lagi. Saya oper ke saya oper ke Bodong, angkat ke belakang, ada sama di sana. Kamu bisa. Oleh, oleh, oleh. Ini main bola. Lah kayak orang main bola ya oleh-oleh begitu. Ini sini. Lo bisa main tangkep sono operasi ini kayak main bola. Saya kira kali ngomongin rumah si Ini Jaim. Atas keberhasilan, kekompakan Pak. Oleh, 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 oleh. Oleh. Lah juragan ya jadi Olehnya nyusul. Tapi gue lagi dengerin enak-enak, gue lagi melongo. Saking gembiranya saya, itu orang sampai sekarang udah nggak tinggal. Gue berterima kasih sama lu bertiga. Ngomong, ngomong. Iya, Pak Amir. Saya juga terima kasih juga Pak Amir. Apa gula, gula. Sebab tanpa ada Pak Amir, orang itu nggak bisa keluar dari sini. Iya. Cuman di sini Pak Amir perlu tahu aja. Iya. Saya kan kerja bertiga. Iya. Pak Amir, iya. saya mau ini nih Pak Amir nih minta uang gertak. Gila, malu-malu. Minta apa, minta apa? Uang gertak. Kalau tanpa kita bertiga tuh si Jaim nggak bakal lari Pak Amir. Aduh. Kan. Gua kasih 100.000. Minta lagi. Gimana sih lu nggak redo apa? Nolongin. Biar redo, biar ikhlas. Udah dikasih 100. Udah gua kasih 100.000 kan, teh baru uang gertaknya. Sama siapa Pak Amir? Sekarang mau uang sambal, gua sambelin lu bertiga. Tapi saya kan nggak kebagian Pak Amir. Lu yang benar lo. Mungkin. Jadi pemimpin yang benar lo, jadi pemimpin hansip aja lo. Udah kagak benar, nggak dibagi lo berdua. Belum lihat juga belum saya. Ini yang 100 Pak Amir pertama kasih, itu kan Pak RT yang ngambil. Tuh, dia yang ngatur lah, anak-anak ini usulnya sama saya. Nah. Karena ini yang kerja sebut tiga sebagai imbalan juga tidak paksain Pak Amir. Kalau Saya kan ada, kalau nggak ada ya usahain gitu loh. Jadi anak nggak ada. Usahain supaya anak-anak pada maksudnya gitu Pak Amir. Waktu Pak Amir jengkel udah dikasih bisa jadi sampai kita nggak ada. Nasib lu berdua jadi bawahan jelek amat. Kesian Pak Amir. Itulah yang saya maksudkan Pak Amir. Apes. Ya saya gaji nggak ada. Nggak ada. Ya lah, dibilangin amat. Mana udah tua, Mangka dari TO. Pensiun apa? Mangka dari TO. Itu. Itu. Pensiun nggak ada. Pensiun ya, boro-boro Perhatiin dong mertua. Ya makanya saya kemarin Makanya ini. saya minta Pak Amir uang kertas. Gimana kayak Nah, gimana kebijaksanaan Pak Amir? Ya jangan nangis dong Pak Bodong, sekian amat. Ya, sudah tua ini Pak Amir. Heeh. Mendingan berhenti aja jadi hansip ngapa? Lah, makan di mana Pak Amir? Kan? Eh, Duren belah lo kan? hah? Duren belah. Duren. Hansip duren. Wah, jangan tanya soal duren mah. Ini duren. wah senang. Ada durennya? Ada. Belum beli. Lah ini belum beli duren siapa? Apa aja belah. Oh, Dia mah cuma nanya. Ya begini deh. Ini Pak Amir, saya sekali bukan minta ala kadar untuk ganti bensin ibarat mobil buat anak-anak ini aja. Ini juga nih. Ini benar-benar bukan buat saya Pak Amir, buat anak-anak, buat beli rokok di jalan. Jadi gua kasih dia aja. Jangan. Soalnya kalau dikasih dia, ngaturnya nggak bisa jadi ribut. Saya nggak enak, Pak Amir juga jadi ikut malu. Biar saya ngatur. Begitu. Kok gua kasih lo? Ya ini nanti saya ngatur, saya kan tahu. Karena kan lo komandan ngasih lo. Ya bukan apa-apa, saya yang bisa nyusul dianya. Oh, iya. Gitu. Maaf nih bener-bener ya jangan ada Cuman 100.000. Enggak apa-apa, ini terima kasih banget Pak Amir, terima kasih banget. Ya, biar ikhlas, biar ikhlas. Waduh, ikhlas saya Pak Amir. Kalau nggak ada usulin nggak bakal dikasih. lapar semua. Ini udah mali gua kasih ya. Biar suka, biar redo, ya. Kalau ngerjain apa-apa yang nolongin masyarakat, jangan pakai ngedumel. Betul, Pak. Ini betul. Jadi kita dapat dunia akhirat. Betul, Pak Amir. Dunia kalau kita lagi di persen, akhirat udah pasti kalau kita nggak ngedumel dapat pahala. Dapat Jadi pahalanya. Ngomong-ngomong ini aja bukan kita nggak menghormatin Hansip, Iya. soalnya belum sholat. Allah. Kalau duit jangan sembarangan. Enggak Pak RT, enggak Pak RT. Gua kata Enggak. Tadi udah jadi jangan ngomong apa-apa. Bisa dituntut soal duit jangan kira. Gua nggak lepas tangan gua. Saya kan Lepas tangan gua. Lu sini orang banyak sini. Nggak mau Kan tanggung udah jawab. dipesan. Nggak mau gua tanggung jawab. Duit yang 50 jangan ngomong-ngomong. Mesti ngomong. Kita mesen dia yang jeblos. Ngomong dong 50 juga. Nah ini bagaimana? Lupa li. Sorry li. Aduh, kan tadi jalan gua pesan. Mana duitnya mana gue? Tadi om Ali mana? Gua mah yang penting ngeliat doang, gua mah nggak bakal begini. Ini Itu Mali udah. Gua mah selalu ngeliat, udah tahu berarti tanggung jawabnya enak. Bukan teh. Mali megang. 50 akhirnya kurang main lo, akhirnya tanggung jawab kan itu. Kagak, emang Pak Amir gak ngasihnya sono 60. Awas. Jangan dibilang segitu dulu. Jangan dibilang Ya, 100. 60. 60 saya Ini pakai. 50. Saya beli rokok bertiga 10. Iya, kita kan gua juga akhirnya yang ini makan. Rokoknya mana sih? Itu dia masuk lagi kantong itu. Entar dicak Pak lagi. ya. Amir memang loyar. Iya. Kalau urusan begini mah. Iya. Emang orangnya orang kaya. Mm-mm. Ya enggak? Rumah situ aja dia yang beli sekarang. Yang rumah super polis. Rumah Rosna yang kebakaran tuh. Rosna yang janda. Buset, dia mah lakinya kagak. Lah iya janda. Janda. Kagak ada lakinya. Lah iya janda namanya. Lah emang Rosna kayaknya banci apa? Lah kan dia udah bercerai sama lakinya. Iya si Usman. Dia udah balik janda. Iya yang lakinya si Usman kan. Si janda. Nah, ini berantem janda Usman. Iya. Udah dibeli sama Pak Amir sekarang. Pekarangan itu. Ya, Pak Amir gua tahu memang soal duit dunia emang kita kalah sama Pak Amir. Lo jelas. Enggak, tapi pangkat Pak Amir kalah sama gua. Iya kan saya percaya soal pangkat sama PRT punya. Iya. Cuman ini duit 50 nggak keluar lagi di kantong ini. Iya enggak? Iya itu mah, iya itu mah. Ah, Yang 50 lagi, mamahan lo. Diomongin lagi aja. Bukan yang diem-diem aja. rumah dibeli berapa tuh? Berapa puluh juta dibeli tuh? Iya maksudnya ini Soal begini. tanahnya. Karena yang capek ini yang hasil capek saya bertiga, jadi Pak Amir tuh ngasih saya PRT bertiga. Gua dengar berita mau dibangun. Ya itu sih bilangnya udah bangun kan bongkar. Ini yang 50 Iya. itu kan di atas saya bertiga. Kan yang itu dibongkar. Iya, itu mah. Dia udah lagi mau beli pasir. Yang 50. Tadi Yang baru bakalnya itu dia. bertiga. Yang 5 hari lagi. Biaya bakal miliar itu bangun segitu juga. Hah? Biaya. Duit hilang gua nggak tanggung jawab lu. Ya maksud saya yang itu tadi pakai kantong ini tuh di atas saya bertiga. Ini gua ini duit. Hah. Gua bener-bener lagi perlu banget nih gua nih. Urusan gua banyak banget nih, beneran ini gua nih kondangan ntar malam aja 3 rumah. Ya Pak RT perlu juga ini anak gua kudu perlu juga Pak RT. Kontrakan gua 3 rumah, coba. Ma 3 rumah mah 5 rumah lah usaha sendiri. Sekarang nih umpamanya ya 15 aja udah 45. 45, 3 goceng. 3 goceng aja. Bensin belum apaan bocah jajan, itu aja sekalian ntar gua bayarin. Nah, jadi kita modalin dia mau hajatan. Iya benar sendiri. Iya ngerti, ya cuma urusan kondom itu urusan Pak RT, ini mah jatah saya bertiga Pak RT. Nih, jadi kita ini gimana nih? Kontrakan rumah gua belum gua bayar nih. Tuh, masih nur kontrakan belum dibayar Pak RT. Jadi gue lagi bunting. Dan gua ampau gini, ampau. Pakai kertas. Buat kondangan. Kondangan itu nanti urusan Pak RT, apa nanya duluan yang. Pakai bakpao, ampau, bakpao. Gini. Iya itu duit anak-anak bagaimana? Anak-anak itu bertiga Pak RT. Lu pada nonton apa? Nyari aja sendiri lah. Nyari di mana lagi? Lah yang itu aja ada bagi. Yang ini gua pernah gak gua kondangan 3 rumah. Lah kalau kepentingan diurusin sama Ansip lu gimana? Lu mau kan ada bisaan keluar rumah. Udah dong. Nggak ada bisaan, nyampe kemari duit habis. Nyampe kemari kita gak punya duit. Sono gitu, sono. Ngunjukin mulu, jalan apa kagak dia? Lu juga sih lu. Lu, gua jangan ngomong apa-apa. Emang mulanya senior juga yang jadi kecebur mah nih duit. Lu bilang 50. Nih yang 50 gua sendiri nih, bukan gua bagi lu bodo amat ya. Le. Pak, Itu lo bagaimana urusan itu lah? Ini gimana, Pak? Nah, itu akhirnya kalau ini udah nanya kemarin. Nanya apa, Pak? Yang duit PBB itu. Yang 50 itu, Pak? Ya, gua juga gua nggak tanggung jawab 50. Ada di depan, tapi di sana kali dompet rumah, Pak. Sama duit tuh barang tepat aja kupingnya. Ngomong lagi. Kupingnya lintah lah Lagi gua ngomong bertiga nih kagak denger gitu. Itu kemarin tuh. Iya ada Pak, ada cuman di Iya, ambil dulu, sana, Pak, di ambil. rumah Pak. Ambil. Iya di sana. Ya, tidak ambil dulu. Enak sih gua bantu lagi lu. Nih rumahnya nih. Iya, sih gua tahu. Oh sih, ya iya udah. Aduh, Pak gimana sih Pak Amir ya? Pak Amir lu kata bagaimana? Ya, bukan nyuruh kita malam-malam begini suruh mau ke rumah ini. Kayak kagak dari besok aja. Ya makanya disuruh hari ini, besok dia pengen tahu perinciannya, Amir. Maksudnya begitu? Nah iya, dia pengen tahu berapa nih kira-kira nih kita ongkos dandaninnya. Iya. Berapa bulan, berapa lama kita kira-kira ngerjain ini. Udah tahu berapa lama. Lah iya, ini kan kesempatan, udah dah, kita sikat aja. Ada objek untuk kita. Ya sikat tinggal sikat, tapi kan ini malamnya malam apa Pak? Malam Jumat. Malam Jumat, malam Rebo lagi. Kalau gua nih yang orang kagak punya duit, tahu disuruh ama yang punya duit. Iya. Gua sih siap aja. Iya udah balik sini. Nih, ayo masalahnya. Kemana nih ngukurnya? Sono. Sono. Lu pakai takut lu. Bukan, orang kan kalau takut takut juga. Ah, lu pakai takut deh. Mau cakep kan rumah ini mau muka lu. Rumah rubuh, takut rumah. Berapa tuh? 3,5 meter. Ini bawa apaan? Hah? Bapak bebawan nggak, Pak? Bau stanggi nih. Iya, Pak, bau stanggi apa ini, Pak? Kayak ada yang mati ya. Itu Masa orang mati, itu ada bocah nangis kan? Hah? Kayak bocah nangis. Bapak dengar, Pak? Lu mau budak bener kuping lu. Oh iya bener, Pak. Di mana itu bocah nangis? Bapak kemarin, Pak. Soalnya Bapak kemarin, Pak. Soalnya sebelah kamar itu tuh. Hah? Wah!